Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Niki puasane tinggal sok kapan niki kira-kira? Wonten sing meh bodho Jumat napa Sabtu niki? Baik, hari ini kita ngaji bersama, belajar bersama, ben boten kaget mawon. Insyaallah nanti lebarannya kita ada dua, satu Jumat, yang Sabtu, satunya Sabtu. Arab Saudi itu kemungkinan hari Jumat. Indonesia mengke nggih benten-benten saged. Karena di Aceh teng mriko itu posisinya sudah di atas 2 derajat. Nek zamane dhisik, zamane Gus Dur, di atas 2 derajat, 2,5 derajat niki kemungkinan sudah bisa dilihat. Lah sing irian Papua mriko, Sulawesi nggih masih rendah. Jadi mengke ampun sah kaget. Padha NU-ne kok dhewe-dhewe, mboten sah kaget. Lah Indonesia ini ditentukan bersama-sama dengan 3 negara. Lah kebetulan garis lintang ini ku meh podo. Jadi Indonesia kita ini, terus Malaysia, terus Brunei. Lah Brunei niku negarane cilik. Negarane wis manut ae lah gitu kan. Lah Indonesia niki mboten. Bentangan negara kita itu kalau kita ukur niku kira-kira meh separone mriki Mekah. Dados sing sampun tindak umroh Pak Bahar, Pak Tri mana niki ngertos perjalanan sini sana itu kan kurang lebih 10 jam. Hampir separuh mungkin ya. Separuh mungkin lebih, saya enggak tahu. Dari Aceh sana menuju ke Papua ini ku nggih kurang luwih nggih meh padha. Separuhnya maksudnya, separuhnya. Nah, sehingga posisi rembulan niki nggih mesti beda. Makanya zamane Gus Dur niku sae. Silahkan Indonesia bagian timur lebarannya nanti Indonesia bagian barat disio. Niku satu-satunya presiden yang membolehkan 2. Lah negara pripun? Negara niku kan ndereke tengah-tengah. Dia harus bijak, posisinya harus di tengah-tengah. Harus membuat kebijakan yang benar-benar bisa mewadahi. Nggih ru'yah, nggih hisab. Lah akhirnya disempurnakan. Ya mboten disempurnakan kedua-duanya. Karena hitungan pertama kali niku tetap hisab seluruh kalender kita. Awake dhewe iki duwe kalender siji Hijriah sama Masehi. Niki hitungane adalah hitungan angka. Artinya apa? Hisab. Jadi kalender 10 tahun ke depan, 50 tahun ke depan niku pun saged diketahui dengan hisab. Nak ru'yah mboten saged. Nah, jadi nanti jangan kaget kalau mungkin keluarga kita aku meh melu sing Jumat, ya kan? Alesane apa? Ojo alesane niki lho, alesane men cepet bodho, ampun. Bodhone dhisik gitu. Ampun. Ya kan? Nak iso niku bodhone rada mundur. Ramadan niku luar biasa. Tapi mboten mboten angsal ditambahi. Ben tombok mundurnya tak tambahi bodhone, ya kan? Posone tak tambahi maksudnya, mboten angsal. Sama dengan sholat tarawih. Sholat tarawih ki mek ana 2 tok. Oke, jaman dhisik niku nggih kalih tok niki. 1 8 rakaat, 2 20 rakaat. Mboten angsal. Aku sholat tarawih tak tambahi 24, mboten nonton dasare. Lah nek kepengin sholat sunai ditambah ya model-model lain, nonton sholat taubat, nonton kathah banget, nonton sholat tasbih dan lain sebagainya, nonton sholat tahajud yang tidak terbatas, nonton niku, ya kan? Lah tarawih niku wonten batesane,
Mboten angsal terus telu nganu napa 12, mboten. Nak 8 nggih 8, nak 20 nggih 20. Niku nggih. Terus tidak boleh kita mengambil hukum itu sak penake dhewe, tidak boleh. Nah, makanya kemarin kita belajar yang namanya mazhab. Mazhab ini ku jeneng wong, nggih. Karena memang beliau itu luar biasa dalam mengganggu hukum agama, fikih hukum agama. Bisa dibayangkan, saged dibayangke kados kitab Ar-Risalah. Niku kandeli meh padha Quran, nggih kan? Jumlahe 16. Niku kula nak ndelok teng ngene kiai kula riyin. Niku sementen. Menten niki nak dipasang teng lemari. Itu karya-karya para imam mazhab. Ar-Risalah, Al-Muwatta. Niku gede-gede kabeh. Ya kan? Ribuan penelitian tentang hukum Islam niku ditulis. Lah niki mek bedane karo awake dhewe Indonesia. Dados kalau dulu zaman dulu itu kitab karya-karya para ulama dulu niku dipertahankan dan ini mesti ada unsur campur tangan Allah. Padahal imam mazhab niku wonten sing nembe 90 tahun setelah meninggalnya Kanjeng Nabi. Ada yang dari hijrah itu hanya baru 1 abad, 2 abad, tidak banyak. Tapi kitab itu terjaga sampai hari ini. Bisa kita bayangkan dhisik iku carane nulis niku piripun. Nggih wonten nonton printer dan lain sebagainya. Jadi kitab-kitab itu saya yakin ini berarti dijogo karo Gusti Allah. Ada campur tangan Gusti Allah. Nah, Indonesia ya, termasuk kawasan kita itu Asia, itu tidak punya yang namanya catatan sejarah yang dibukukan. Ya kan? Ngapunten. Wali Songo mawon. Wali Songo mawon sampai hari ini tidak ada catatan yang tertulis rapi yang bisa kita pegang, diwariske nonggone awake dhewe mboten nonton. Yang ada adalah Indonesia itu kaya akan peninggalan benda, Candi Borobudur, Candi Prambanan, candi-candi dan candi. Nah, tapi kalau berbicara masalah sejarah, kita itu lemah. Indonesia itu sangat lemah. Wong sejarah berdirinya bangunan Lawang Sewu mawon sanjange Pak Karni iki mboten wonten teng Belanda mriko. Indonesia enggak punya catatan itu. Lah niki kitab-kitab itu yang menjadi kerujukan sampai hari ini itu sepertinya ini dijaga oleh Allah. Otak kita manusia yang macam kita ini tidak mampu untuk melaksanakan riset seperti Imam Al-Ghazali, Imam Syafi'i, Imam Maliki dan lain sebagainya. Sepertinya kita itu tidak mampu. Kalau ada yang mampu, ya sangat-sangat sedikit. Mengingat kalau zaman dulu niku riset nggih riset tenanan. Mboten kok sakniki buka Google mboten. Kalau wingi kula sampun matur. Ya kan? Bagaimana Imam Syafi'i menentukan yang namanya darah haid. Darah haid ini haid itu antara hari pertama sampai kesekian. Terus selebihnya ini darah penyakit. Ditulis, diriset, ditakoni satu persatu orang yang datang ke pasar. Itu untuk mengambil satu hukum saja. Nah, Bapak Ibu semuanya yang dirahmati oleh Allah. Lah, kitab-kitab ini dari 4 mazhab ini menjadi rujukan dari ulama-ulama fikih sampai hari ini. Jadi ulama niku kata siji ana ulama fikih. Nomor kalih wonten ulama tasawuf. Nggih kan. Niki karaktere benten-benten. Nak panjenengan ngaos ngoten nika nggih, sale Pak Nurhan niki cerita masalah apa ulama-ulama itu
itu kadang pengalaman pribadi, pengalaman spiritual masing-masing, dan beliau tulis. Lah, ini juga bisa dijadikan rujukan, tapi juga bisa dijadikan pembanding saja. Karena ada beberapa yang mungkin tidak masuk akal, gak masuk akal cerita-cerita itu, ya kan banyak toh cerita-cerita. Lah kita harus lihat ini cerita ulama atau cerita apa, atau memang hadis gitu kan. Jangan-jangan ini cerita ulama yang ditulis pengalaman pribadinya, kadang rujukannya mboten wonten. Nah, sama dengan di kita, Kancil Nyolong Timun itu dari dulu sampai hari ini niku ceritanya sangat menarik. Tapi walaupun ditulis di dalam buku cerita dongeng, tapi realnya tidak pernah ada. Ya, karena kemarin saya ditanya, ada yang nanya, Ustadz, opo yo bener ini nganu napa niku seorang kiai ulama terus berdiri di satu kaki gini menjalankan ibadah sholat ben ora ngantuk sampai kulhune ping 9.000 niku nak kula hitung niku sewengi utuh itu sudah mboten cukup untuk membaca 9.000 kali. Wonten sing khatam sewengi niku khatam niki kan mboten masuk akal. Ya, memang ada yang semacam itu tanya. Ya berarti dia kritis. Sewengi khatam ping 5 ya ora mungkin. Terus macane njur kaya apa? Itu kan. Kan nonton cerita-cerita ngoten niku kan. Nah, ini harus kita ini mungkin ini hanya cerita sebagai penyemangat saja gitu kan. Itu. Hukum pun juga demikian ya. Nah, ada hukum yang mungkin nong di iki golekane enggak, tapi kalau kita belajar patokane kitab-kitab ini loh karya beliau ini Ar-Risalah, ini Al-Muwatta, kita punya dasarnya. Itu akan lebih bagus daripada nanti kita itu manut sing dinut organisasi bingung mengke. Yakin bingung. Apa meneh sing dinut kok partai politik delok engkas niku mengke kathah fatwa. Mboten suwe-suwe lah tahun iki lho. Mengke kan fatwa agama kan ngalor ngidul mboten gaten karuan. Niku. Delok engkas niku. Nah, pramila awake dhewe niki nggadahi landasan. Kalau nanti saya itu lebaran dina Jumat, aku berarti melu misalnya ulama-ulama dulu sing nganggo hisab karena urung ana teropong. Memang Kanjeng Nabi ndelok melihat posisi hilal itu. Hilal niku rembulan. Dadi hilal niku posisine teng kulon-kulon mriko. Srengenge surup, bulane metu. Posisinya itu berapa derajat. Dan niku sing sekarang jadi perbedaan. Wonten sing sak derajat, hitunganku wis sak derajat. Ya wis, bodoh. Kalau jenengan patokane NU Muhammadiyah, PMI, LDI dan sebagainya, LDI dan sebagainya, jenengan bingung mengke. Lah kae ulama NU, tapi kok beda. Ngaten niku. Beda niku. Niku NU padahal. Nah, mengikuti organisasi awake dhewe bingung. Dalam hal ibadah itu baiknya kita mengikuti ulama mazhab, bukan organisasi apalagi partai politik. Jangan kita itu bajunya beda terus yang beda ini yo tambah beda-bedake, ampun. Jadi sing beda, aku karo Pak Anwar, iku beda. Beliau itu ngapak-ngapak, ya kan, bahkan sana. Sing daerah mriko niku kathah sing ngucap niku angel, akhirnya
alhamdulillahirabbil ngalamin. Ya. Digawe kaya ngapa pun mboten saged. Maka di qiraah itu adanya qiraah sab'ah. Qiraah sab'ah niku bacaan Al-Qur'an ya kan yang ada sedikit kaitannya dengan logat-logat yang ada di Arab sana, wilayah Arab. Iki logate seminten ngeten. Dan itu dibenarkan. Lah, nak teng mriki ya sing asli niku harus sesuai keluarnya huruf. Tapi ulama-ulama ndijirin simbah-simbah awake dhewe niku kathah sing ngoten niku, nggih mboten napa-napa. Wong silate ngoten. Pak, itu kan ndak bener gitu kan. Kudune nga gitu kan. Wonten teng tenggorokan niku kok nga. Wis nak didandani ora iso ya wis. Mboten napa-napa. Dianggap mawon belajar. Selama kita itu proses belajar, salah gak apa-apa. Tapi nak gak gelem belajar, tabrak dhewe, nggih dosa. Nah itu. Sama di fikih niku mboten angsal nabrak karepe dhewe. Awake dhewe poso ya wis nganggo kaidah. Kaidah. Oh aku ki ngene, wis imsak kae, aja ngombe, batese imsak. Wah niki wong pinter. Imsak itu iki hitungane. Imsak iku didhisikno mepet ngiri. Nak adzan iku dipepetno nganan, niku rumuse. Tapi nggih ampun dinut nak jenengan mboten ngertos berapa menite. Niki tak kai bocoran mawon. Dalam menyusun hitungan niku, nggih kan? Niku nak imsak niku dipepetke ngiri. Artinya apa? Didhisikke. Sing asli misale jam 4 imsak niku akan ditulis jam 3.57 gampangnya ngoten pepetke ngiri ana spellenge iki lho jam 4 iku waktu imsak asline tapi tak digawe ngeten nonton mon rumuse azan niku dipepetke munggah. Sing asli misalnya kok jam 6 ditulis jam 6 rong menit. Spelling niki kangge kehati-hatian. Nah niki nggih ngeten niki nggih jenengan ampun awake dhewe nggih ngapunten. Awake dhewe nggih mboten sah ikut-ikutan sing ora ngerti. Wis imsak. Imsak batese subuh. Sapa sing ngomong subuh? Ngawur meneh niki. Yo imsak. Ini keputusan ulama, ora sapenake dhewe. Cuma waktunya ini spellingnya iki rahasia. Mboten dibocorke. Hanya orang-orang tertentu sing ngerti ilmu falak, sing derek ngitung niku. Nggih, sing pernah belajar falak. Suwe belajar falak niku. Niku zaman riyen kula niku aliyah nggih. Mulai mboten 5 tahun mboten cukup. Ngoten niku. Dados ampun derek-derek wis imsak. Ngombe gitu kan. Ngombe neh. Padahal imsake teng mriki kadang mulut. Liyane wis imsak kene rada imsak. Ngoten niku. Nggih. Dados setiap ibadah kita harus tahu juntrunge. Jangan sampai tidak tahu juntrunge. Termasuk zakat. Kenapa kok 3 kilogram di sini? Dan sekarang itu banyak. Dhisik itu 2,5 kilogram. Amit nun sewu. Dulu itu para ulama-ulama Indonesia mensepakati garis batas bawah. Jadi imam madhab niku benten-benten. Saya pernah nyarankan sokmut niku kan ukurannya tangan. Lah tangannya niku benten-benten. Tangan orang Asia sama Arab Saudi lain, Arab sama Irak lain, sehingga kobokane lain. Lah, dhisik kenapa Indonesia ulama-ulama nganggo ukuran 2,5 kilo pakai garis batas bawah, ngerti bilih Indonesia pada saat niku zamane cilikane Mbah Haji Anwar. Niku golek pangan niku angel.
Nggih ngoten nggih. Angel zaman riyin. Zaman cilikane mungkin simbah awake dhewe niku golek pangan angel. Makane ben zakat ora usah memberatkan, pakai garis bawah. Lah nak sekarang kita itu terus pakai garis bawah, hitung-hitungannya terlalu jelimet uripe awake dhewe. Yakin berapa juta yang sudah ditanamkan ke dalam diri kita ini, kesehatan yang luar biasa ini. Paling ora loro, aku loro-loro terus ya. Dikek urip penguratan teng dunya niku kan pun lumayan. Lah, akhirnya kita lebih baik pakai garis batas yang wajar. 3 niku nggih boten garis batas atas sing bener. Anak hitungane Imam Hanafi niku benten. Yang jadi rujukan napa? Uang itu dikruskan dengan kurma. Oke. Angel meneh niki. Jadi harus gak entuk duit niku dikruske dengan makanan ini. Ini menurut Imam Hanafi. Harus dikruske duit itu kurma. Nah, kurma niku regane pinten? Kruske. Gitu kan. Nah, yang lain 3 mazhab ini adalah kebutuhan pokok. Sekali lagi ini wacana buka pikiran kita. Kalau ada yang tanya, kok kowe nganggo telung kilo? Aku ki duwe rasa syukur. Wis ngoten mawon. Rasa syukur wong gur beras ngono wae. Aku tiap dina iku alhamdulillah semangan ping 3. Kok dadak hitung-hitungan. Gampang ini kok. Ya wis gawe hitungan-hitungan niku aja terlalu jelimet. Rasa syukurku tak tebus nganggo zakat sing pakai atas. 3 kilo nggih wonten sing lebih dari itu. Itu. Jadi kalau zakat sekali lagi zakat ini bukan mengikuti organisasi, hitungan zakat itu mengikuti mazhab. Bukan keputusan panitia, bukan derek keputusan panitia. Aku malah bingung awake dhewe. Zakat yang mriki ngeten, zakat nang nggone Masjid Agung Kauman benten. Mriko jenengan beto arto nggih ditolak. Tukoke berase, kuwi ana beras tukoke. Baru di ini tasarrufkan itu. Nah, ini juga memang ada baiknya. Setelah saya amati sekian tahun, memang yang namanya kebutuhan pokok itu manfaatnya lebih banyak. Panitia nggih mboten angsal. Aku ki butuhe duit, nganggo duit beras wae gitu kan. Simple duit. Kalau dasarnya simple, maka ini keluar dari mazhab. Mboten angsal. Gak ono imam mazhab iku terus ben simple nganggo duit gak. Ya nonton, nah, terus silahkan yang pakai uang, silahkan yang pakai beras. Nak beras niku memang cash flow-nya tinggi. Coba bayangke, ya kalau kita itu kembali kepada para ulama-ulama, nggo beras. Beras niku dituku kayak gini petani, nggih kan? Terus diserap pedagang, dituku. Padahal seluruh penduduk ini itu pun kena hukumnya zakat fitrah. Selama ada barang yang besok dimakan, niku wajib zakat fitrah. Zakat dikumpulke, diuncalke meneh, nyoh, nggih kan? Lu kan melimpah Pak teng mriko melimpah, ya ora apa-apa, didol meneh, nggih. Wah, tak dol nang nggone Pak Anwar. Pak Anwar niki berase. Kula gadah sak kintal. Dituku Pak Anwar, dipundhut Pak Anwar, didol meneh muter. Maka cash flow ini tinggi. Ya kan? Ekonomi jalan. Zakat itu terkait ibadah sosial. Bukan hanya untuk kita, bukan nak poso itu Allah sama kita. Zakat itu untuk sosial. Kowe iki baginen, uripmu iku baginen. Gitu, ya. Nah, jadi yo ojo dipoyoki sing beras, yo ojo dipoyoki sing duit. Yang penting kita punya dasar hukum
bagaimana kita menjalankan ibadah zakat fitrah ini, ya kan? Bahkan ada beberapa zakat mal itu yo nganggo barang, ya kan? Guru-guru saya, sehingga saya mengikuti zakat mal saya, tak tasurupno, tak tukokno barang sembako dongke. Ya kan? Wonten sing ngrasani Pak Agus iku gak zakat nang masjid, ngerti hukume kok. Wonten sing ngoten niku. Ya kan? Nah, jadi saya punya dasar ini guru sanad nyambung. Jadi ibadah iku nganggo sanad. Bukan nganggo pikiran awake dhewe. Sanad bar niku terus diolah. Oh ngene iki. Kayak tadi. Kenapa kita harus menggunakan uang? Oh sanate iki. Oh karo beras. Oh iki. Ya, oh iki manfaate akeh. Ya kan? Sing nganggo duit ben fleksibel. Itu kan. Lah Imam Hanafi itu pada waktu menentukan itu berlandaskan kebutuhan. Karena kebutuhan pada waktu itu ada yang sudah melimpah hasil buminya. Itu sedikit yang bisa saya sampaikan. Saya mohon maaf kalau ada kesalahan dalam menyampaikan atau meloncat-loncat, tapi ini demi pemahaman kita bahwa nanti kita akan berbeda. Hari Jumat itu akan berbeda, di wilayah kita berbeda, tapi bidone nun sewu. Sekali lagi, jangan karena organisasi, tapi aku mengikuti mazhab ini, hitungannya koyok ngene, ya kan, ora usah dipoyoki. Insya Allah tahun-tahun ke depan itu seperti ini. Wong wis dewasa. Kalau dulu balang-balangan, zaman kecil saya beda kono takbir kondisi diparani. Itu dulu, sekarang sudah ndak ada. Nah, kita beri contoh putra-putri kita berbeda apa-apa. Keluarga saya sering juga berbeda, walaupun keluarga besar, tapi punya pemikiran sendiri-sendiri. Oh ini bagusnya semacam ini. Oh saya yakin karena itu saya di Sumatera, ada saudara saya di Sumatera sana, itu hitungannya sudah masuk. Saya lebaran duluan, mboten napa-napa kayak gitu. Billahi taufiq wal hidayah wal afu minkum.